Azul fell-awen. Tanemmirt i wid i yeṭṭafaren akk ayen i xeddmeɣ, ama di YouTube neɣ di Facebook. Ssarameɣ sfayden deg-s kra. Tikkelt-agi, bɣiɣ ad wen-sfehmeɣ d akken adlis-nni n uneggaru i d-yeffɣen deg useggas 2017 d asdukkel n sin yidlisen. D asdukkel n Dépliant, volume 1, anda i llan setta tezlatin teqbaylit, ikk udlis, le volume 2, i yellan deg-s 12 tezlatin teqbaylit, sdukleɣ-ten deg yiwen n udlis umi semmaɣ Apprendre la guitare spécial chanson kabyle, volume 1 plus 2. Yetteddu yid-s sin les DVD vidéo. Ayen i yellan deg-sen ur ibeddel ara, lameɛna ad tafem la qualité yelhan ama di les DVD ama deg udlis. Ad wen-d-iniɣ afud igerrzen, tanemmirt-nwen.